Dzień dobry, zapraszam na przypowiednie na dziś, 6 listopada. Baran, dziś los testuje twoją cierpliwość. Zanim zareagujesz, policz do 3. Cisza może przynieść ci przewagę. Byk, zaskoczy cię wiadomość od kogoś z przeszłości. Nie uciekaj przed emocjami. One mają ci coś ważnego do powiedzenia. Bliźnięta, twoje słowa dziś mają moc. Użyj ich mądrze, możesz kogoś zranić albo zainspirować. Rak, intuicja będzie dziś twoim kompasem. Nie analizuj, poczuj, wiesz więcej niż ci się wydaje. Lew, dziś błyszczysz, ale uważaj, by nie oślepić światłem innych. Pokora otworzy ci nowe drzwi. Panna, chaos wokoło, spokój w tobie, zrób porządek w myślach, a zobaczysz, że rozwiązanie jest już obok.